عسلامتكم. دونك نرجعوا للبارتي الثالثة. قلنا في البارتي الثالثة باش نشوفوا غروند دومي بيل ديلكترود دونك مع الهيدروجين ENH. شنو هي الدومي بيل ديلكترود دونك مع الهيدروجين؟ هذا الشيما نتاعها. دونك شيما دو لا بيل ديلكترود دونك مع الهيدروجين ENH. دونك هي سوليسيون d'acide concentration d'acide U litre moins 1. Donc pression H2 1 atmosphère. Ou elle est platine, ou elle est plaque de platine platinée. Très bien. Donc le potentiel normal d'électrode d'un couple redox M2 plus M, noté E0 M2 plus M, potentiel normal d'électrode, et la force électromotrice de la pile formée d'une pile d'électrodes normales à l'hydrogène placée à gauche et une demi-pile qui correspond au couple M1, M2 plus M placé à droite, tel que concentration de M2 plus est égale à 1 mol litre moins 1. Donc اللي كنا نحكيو فيه هكايا اللي هو مع التمرين هذه شو اللي شفناه بكري؟ شفنا انه بيل constitué ولا formé à droite et à gauche de deux couples redox. D'accord. M1 M plus M1 et M2 M plus M2. تو هنا في البارتي gauche عندنا هنا demi pile électrode normale à l'hydrogène. وهنا عندنا demi pile correspond à couple redox M2 plus. Donc voilà. حابين نقولوا لهنا السامبل. خلينا نحكيو على السامبل. صح symbole de cette pile اللي هي PT donc platine H2 entre parenthèses pression à l'atmosphère. Pour une solution H3 plus la solution à l'effervescence de l'acide H3 plus entre parenthèses la concentration donc 1 mol litre moins 1 ou la solution ثانية اللي هي فيها la concentration donc M2 adhésion de M2 concentration 1 mol litre moins 1 donc voilà ou M finalement. L'équation associée à cette réaction chimique est associée à H2 plus M2 plus 2H2O sur réaction partielle, donc double sens, 2H3 plus M. Très bien. Donc l'année بخلينا نحكيو على l'équilibre. l'équilibre باش نبداو مطمئنين. لأن H2 وهذه H2 donc هذه multiplié par 2 donc 2 fois 2 4 plus 2 vraiment donc عندي 6 hydrogènes. هنا 2 fois 3 عندنا 6 hydrogènes donc بالنسبة للهيدروجين équilibré واضحة. donc M هني والM هني ممتاز. بالنسبة للأو هني عندي 2 fois O 2O ولهني 2 fois O 2O. بالنسبة للإكيليبر دو شارج هني عندي plus 2 ولهني plus 1 fois 2 plus 2 donc إكيليبري أمورها واضحة. الفورس إلكتروموتريس تاع البيل الجون هذه هي بينها الفورس ولا البوتنسيال نورمال ديلكترود دو كوبل M2 plus M. ناخذ توا فينالمون اخر فورمول براتيكمون اللي هي كانت عندي ليكواسيون شيميك دو سيت فورم M plus M2 M plus يعطينا مراديك M1 M plus M2 لأن هي الفورمول نتاع الفورس إلكتروموتريس اللي هي E0 moins 0,06 sur N log de fonction de concentration. يعني لهني بالنسبة خلينا نكملوا هذه بعدين نحكيو عليها مساج avec N égale à 2 يعني هنا كنش نحطها 0,3 مش مشكل. الفورس électromotrice on تعرف N هو nombre des électrons échangés entre les deux couples. E0 هي الفورس ولا البوتنسيال électrode normal هي E D0 moins E droite d'électrode normale moins E gauche normale qui est égale aussi qui est égale à la force électromotrice normale du couple M2 N plus M2 moins force électromotrice potentielle voilà normale d'électrode du couple M1 N plus M1. Très bien. Donc les forces électromotrices عندك deux méthodes pour calculer force électromotrice. لأن القوة نتاعنا في شنو؟ إن نعرفوا نقراو ليكزارسيس وأنا ميثود باش نخدم. يا إما يعطيك
بوتونسيال ادغوات بوتونسيال اغوش تولي تعمل نعرف خاطر فورس الكتروموتريس شفناها بكري هي بوتونسيال ادغوات مع بوتونسيال اغوش نجم تلقى بوتونسيال تنجم تلقى فورس الكتروموتريس. بالنسبه لهنيك تبدا عندك اوترومون تنجم تستعمل انت والدوني نتاعك تنجم هنا تستعمل زاد فورس الكتروموتريس اللي باش تكون هي بوتونسيال normal électrode 0 moins 0,06 sur n log de fonction de concentration ولا هنا عندك الدوني نتاعك. وبالنسبه للفورس الكتروموتريس نورمال هي شكون هي الدغوات مع غوش يعني الكوبل دغوات مع الكوبل غوش. اخر بوان de deux couples redox يبدا عندك deux couples redox. Celui qui possède les potentiels normaux d'électrode, elle a un potentiel normal d'électrode le plus élevé, elle est akbar, renferme l'oxydant le plus fort et le réducteur le plus faible. Par exemple, il y a deux couples, où les deux couples, comme ce qu'on appelle force électromotrice ou le potentiel normal à l'hydrogène. Le couple qui correspond à l'isuro, le couple qui a un isuro plus élevé, l'oxydant le plus fort ou le réducteur le plus faible. Donc voilà, espérons que nous faisons. Donc نجمو زادا بعد ما تفضلوا الكور نتاعكم بعد ما تكتبوا الكور نتاعكم سيري نجم نهبط ديزيكزارسيس نجم نصلحوهم. كان تحبوا تدخلوا البروفيل نتاعي لا جيمي عبد الفتاح نخليه بوبليك. دونك لا جيمي عبد الفتاح تنجم تلقاو السيري ولا لي زابليكاسيون اللي باش نخدمهم نصلحوهم ببعضنا. اسبيرون كنت فدتكم. شدوا ديالكم اقراو على رواحكم. دونك بون كوراج. نتمنى لكم ريفيزيون باهيه ونتمنى نكون فدتكم واستنفعتكم واقراو على رواحكم وباش نخرجوا من المنحه هذه وباش نخرجوا بسلامات وباش نخرجوا متصلين وتعيش تونس.